บ่าเสียงเวลมกจูคเนียปต่อเตียดไปหมดบ่าไม่นี่บานสัญญาชิมวยตัวแต่ในชนหายท้าช่วงหนึ่งเลือกล้างในปรมีนในอันวัดสาครอมกาปีมาสมัยในขนงตึกได้ขาดกันนาในกรงตักขมาวใดนี้เวียงโกนหนึ่งมาได้บ่าหากได้บานเจริญจังเลือกยกเรื่องหนึ่งหมดในยีโดยซาเต้ประยมต์บางยังเช้านะแต่บานจังตัวตู้จังดังใส่เรื่องนั้นแต่เรื่องนั้นเว็บเปิดประกอบอย่างไม่บานเฉียโกนเฮียนดังมาได้ให้มาได้เฮียนดังโกนให้ทาตามาได้โคตรหรือก็โกนโคโกนโคมาได้โคหรือก็โกนโคบ่านี่เฉียมูลทานมุ้ยดำใบอ้อยตัวแทนในชนก็โดยเฉียบเชี่ยวปรอดในตู้แทงประเทศบางยังบานเชียบเฉียบปอดเมียนทาตายังมือใส่เรื่องนั้นแต่งปีพวกย้อมอัดเท้ากายโยมมาค้างมาค้างดิถ้าตาเพี้ยกี้ค้างมาได้กอดถามไม่ตาไปซ้อมแฮดพอลออดมาตาโกนเนี่ยมีดำนางนางไอ้ดะดำไม่เป็นเชี่ยอ้อยมาหาจุนกี้ดังท่านเนี่ยไอ้ปัจเจียมันฝึกบาปมาได้พวกทอมานาการนาเบอร์สันเจือลือปอมมีนังมุ้ยตัวแต่ในจุนเหมือนบ้านดังเรื่องใช่ไหมประกอบจะเชี่ยปัดทอมนั้นคือคังโกนหนึ่งหมดจ้าจ้าปกติจะเจ้าท่าโกนอากาศตันอยู่ทวีบามาได้วันใดขย่มอัดจังไงโดยซาแต่ขย่มกึศถ่าเรื่องคละเหมือนแมนทำมาได้สลอยจ้าก็มีนโคใจเรื่องคละเตี้ยเหมือนแมนโกนสลอยดิจ้าโกนก็โคใจบ้านักชมยัยจังก็ไอ้ใจแต่ได้เนี่ยมีนคนไหนไม่กูตัวดักตุกอดอีก็มีนมาได้ก็ละอดนี่ได้นะรอจะมวยโกนได้นะไปก็ละคืนแต่ลุยคืนยังเต้าไปเรื่องอย่างแต่ปัจจัยเมนยมเย็นนี่สำนักแต่เรื่องนั่งไงแต่ก่อนนั้นจ้องเลือกจิ้มมูลท่านไอ้บองปอนไปชิวบรอดไปยึดบ้านยุลไม่ให้หนึ่งโกนฉลุขึ้นนี่เรื่องได้ไอ้เล่ามาซะมั้งซาครอมบ้านเจ๋งไอ้ไม่ใจเจ๋งบีบเตียเราใส่เรือนั่งเราเอาใส่ลายจับดำแต่ฉันบุกยมบันดังคลาคลายมาใส่เรือนั่งไปอย่างไม่สมัยอย่างไรจากการอนุวัตฟัดไอ้กามาได้ยมลำป้าจะจับเตะแตงกระไดอะไรกองกำลังสมัติกัดจมรอดักน้อมดาวโลกประเริษอัญญาโรงอมฟลาดัมโบงขาดกันดาบานเจ้าอนุวัตฟัดไอ้กายกเตะปีมาได้ตัวไอ้โกนประฟ้าเธอไอ้กอดลำป้ามันพร้อมจะเจงการอนุวัตฟัดไปชุบชุบสั้นมือคางกรมการเงียบเยื่อสั้นพวกเขาก็จังเมื่อเคยการวัดสากรมั้งไงบ้าไปพวกอัดรูปเพียบจังอัดรูปเพียบยัยแต่เมื่อเคยมุกยมมวยเสียละให้คำไปยุลกอดไม่กัดจังสากอะไรยังไม่ได้รูปเพียบจึงจะมีชูนฟันเตจำเตจีดจึงเรียบจำรูปตามคราวบ้าไปพวกเพียบอยู่ให้กับเอาเคาะคานเรื่องใส่เรื่องจังพวกเนี่ยตัวสนะยังกับปงแต่เท่ากาจังเรื่องนี่ยัยเปิดพ้องรูปเพียบเปิดพ้องบ้าจังยังไม่ได้สากอะไรรูปเพียบสมยังจะยังมีการหยุดยาวตั้งบ่าฉันมือมันตั้งเตี้ยบ่าต่อใส่เรื่องมาแทนเตี้ยมาจะคือแล้วยังโจปตอเตี้ยการอนุวัตฟันเอกานั้นเพื่อล้างกาปีเวลีมองประบุนปรักทั้งไงตีมาไพ่แค่อุปเพียชนำไปปอนดับบุญในจำนวนพิเศษลุทนำเป็ดฟลาจิฮาวชโมจันฟีทันน้องพุ่มสังกัดนังน้องพมสังกัดกรงตะขมาหรือแค่กันดาลลูกเย่ได้เตร่ตลาก้าบังกอบอ้อยประกอบเตะเตอเอาโกมประฟ้าชโมฟื้อไฟห้องจำนายโกมประฟ้าชนะกระไดปีชโมปีมาได้นังชโมเย่ยองน้องประปนชโมลายจันท้ารุ่นน้อยน้องพมเปรตอย่าฝมร้าวสังกัดตะขมากรงตะขมาจันเปลได้จ้ะยังจันเปลได้กำปองแต่อนุวัตฟาดไอ้ก้าลูกเย่ฟื้อไฟห้องจะอายุเจ็ดสิบปีชนะบันไฟลำป่าถ้ากอดมันเจ้าเจ้าเตะนิเต้โดยฟาเตะนี้กอดบันติงตั้งปีชนะเก้าสิบบุญกลายปีได้ฟลับในขนมเลี้ยมจีฟเตรมีไม้บันคัดคอมโรคประจันจำกนโตโต้จำนวนบุญเนี่ยนางบ้านโรคประติงเตะนี่มันเอาจ้ะมันกลัวก้นประฟ้าดังมันดังก้อนเช่นปีเตียนดูชนะเต้จำนายพิกี้ก้นประฟ้าชโมเย่จงบ้านดังท่ากลายเปรียบก้ากอดบ้านเถื่อก้าฝันฟอมลอยเต็มเตียนหมอกอ้อยมาได้ขมิดหนังกรมกรุฟ้ารุ่นในจมขณีกลายหมอกมาได้จ้องบ้านเตียนนี่เถื่อก้นโปรหรือบกอดชโมชันฟีได้เตยจิปโอนไถ่เติบหนังก้าเต
tớp cát chỉ rương đăng đo ni lang lục tha lục mình đa chất đánh mà đai nô tê pro cót trên nẹt miền côn hơi tha cả anh vợ phật đại can đi cứ trong ở côn pro rồi bỏ cót chmu chăn phì nâng cầm cru pha chạy chân tại phần nom chấm này mà đai cót thiên nhiên chín trăm ở môi chỉ vận tại bà mà đai mình pro một rum đô nơi chỉ môi nâng cót phong chất bắt đo đây lô môi cần lành tụm hôm pram mai côn nằm ở phây mai nơi khăn phum lệ môi không sway rồi lốm phật phang cả cần đá rum nâng prạ pram pon đô la đã bay phang phang tết mấy nơi chỉ môi nâng côn pro cót của bà này mình men tha trong ban tè bằng đinh mà đai đôi con lược lang nụ tê chả cai pe đã ăn vót con rửa pha chmu dê jong ban tóc pe ăn mà đai nằng con pro rồi bỏ thay chỉ bỏ on thay con chmu chăn phi rồi dạ pe mùi khai tầm rom rom tè tham ấy bàn nở bên tai phía kia lục dí chả phứ say hồng phục chất chạ chanh đòi cái đấy à lấy nâng mân tụt tụt con đầy ca tụt là ca nụ tê chả bắt tôi tên nick chân sang kết mở rương xa cầm mùi nỉ nhóm trong bằng hai nêu ở Portland tiền song khang đối ở với để chúng ban chụp việc hàng đầu chân bà tam bắt tới rương rào nỉ dương đáp hiện kỳ tiền song khang cứ nỉ dây trâu tiền oh mà chẳng hay ban chia thua ở nhóm bị ba nông ca than nè na trâu nè na khó na chẳng nhóm tiêm ti ở hiện kỳ tiền song khang làm bay thua cả bỏ xài bạn lục dây đại chiêm mặt đai rùm chỉ mùi nè cô nó bọc cọt một chăn xí cọt thua ban một đo sát thành nhóm muốn pe là anh vợ xài crom trong ao nhóm xài môn tẹt tốt nâng thà côn rồi bọc luôn nâng côn bả xá bạn phải đăng cọt bạn đăng cọt trên biểu tết làm bấy giờ tẹt nâng thôi chỉ cầm sơn bạn chẳng nhóm prap tha lục dây tẹt tốt nâng po làm miên tẹt oni khiếm mình ai giờ dọc ai cả xa nắng thì dây tay mà khang bàn tê phụ khiếm thầu cá chẳng sòn khang khiếm mình tàu can chương côn lục dây đẹp phải đăng lục dây tê chỉ mà ai tê hai khiếm còn mình can chương lục dây thay lục dây thà côn nó khôi đây đời xa ấy đời xa tại khang khiếm này mình ban đăng rương tê không ở viên cua xa lục dây tê chân phía kia chẳng sòn khang nhà na có đôi nhà na đây cứ thì dây đầm bay dọc trâu riêng riêng luôn cái na bờ sân thì như vậy được trâu riêng riêng luôn nuôi hai đại nhóm tiêm ti ở miền cả bọ sài chẳng sòng khang ấy lâu phía kỳ khang mà đài bà lục dây ấy mình chỉ một con phai phứ phứ phai bà lục dây khang mà đài đấy quạt bàn bạc tha thì anh ấy cứ quạt bàn tinh và quạt bàn tinh pi phía kỳ mà khang tiệt để bàn cứ quạt trên nhẹ tinh nhưng tại mà đong mà pân tay khang phía kia khang côn bà xa nâng côn bà cao bà côn bà cao bà quát xây bà côn bà xa chỉ nhẹ to tôi chỉ muốn nâng bà đài nâng và hai khang côn bà xa này với nâng côn bà cao bà quát này với quạt tha tam bất tia nâng cứ chịp tia là bà quát đây chỉ nhẹ tình hai rương đại quát trong prap nửa pin đi cứ quát prap trong này dây thả quát mình ban đăng trên nhà xa com đi đầm bay bẩn đánh mà đài chành tê tại ơi tại chúng tôi chăn gì đại chỉ côn là bọc quạt môi tiếng đấy chạy tranh về vua quạt than nập pin đại nập pin đại quạt tinh tiền đấy phía kia khang lục chăn gì chỉ nhẹ chọn ban kê đầm này lần hè vừa thấy chăng à phần tai phía kia khang côn và ra để bằng để chỉ nhạc ở đây này tha ọt tê tam bật tới quạt mình ban thu đo thân nạn đấy bẩm bẩn đinh nhạc miền côn tê tai bờ sân chỉ nhạc miền côn bọc quạt nâu tiền này cứ nâu đỏ đài ôi tại côn chú chăn xí nâng chanh tê này dì hào bà có đỏ dọn thán chăn xí bà chẳng gọt ôi tại côn bà có nâng chanh tê ai lục dây nâu đừng cho bà bần tay là lục dây ọt phổ hôm tê bà sọc chật chanh hai kháng côn này này với nhạc ở đây ní có bạp hai mấy nhỉ cứ ôi đây mà cả lên tùm hôm bà prám bà đói mà phây hai thêm lưới phèm bón bì lừa tiền phần tay lục dây nó tầm phồn đi sọc chật chênh tới tiếng tiếng à lay bằng phốt bà ní phía kia mà kháng còn lựa là hình chân ngày lâu ní dương mưa khơi bị rụp hiệp chạy xa đây nhưng ai kẻ xa dung khắc khắc chân tục ôi tôi tên này chún bị chà na thằng ọc này tấu nhóm mình than này là con hạt rào tê tôi bây giờ ở lâu mình là tôi là ca mũi tê để thả ai hiên thả nhà ní khó nhà ní tấu đôi xâm án tôi lựa ai kẻ xa phần tay có quát mình ban từ tua dọc nó xa cầm được đấy còn lục dây thá xa cầm đấy cứ ai chút thì thoa sầm lấp lục dây này mà
chẳng trong mặt miền ấy này dây cào bị rương bứt để cào lau nơi tin tê hai khla tiết có bàn rích côn từ lơ sa mặt cái từ ăn vọt xà cầm nâng bàn tay bà sân chị từ rích côn từ lơ sa mặt cái ăn thầu tê bà bà bố quát cứ ăn vọt từ tan từ đầy ca và chẳng rương rau giang na nu cứ từ là cá chỉ nẹt sầm rách ối quát chỉ nẹt ăn vọt bà bố họ khang sa mặt cái bàn tay cà pia pia lại lại miên cả ăn vọt xà cầm miên rương rau chỉ mùi khnhiệm để cài lại nơi tin nô. Bạn chẳng rương ra mà đai nâng côn nâu khăn trông tạc khám áo kà pi mà xa mạnh ní cứ ảnh vọt xa cớm chọp hỏi. Bạn tay mình toàn ban nây tha xa cớm ní bình chọp bất xùm nông rương chia thả bộ tì đời xa tạc khăn lục dế quát thá quát mình tự tù dọc lại. Chà. Bạn ní chỉ rương ra nâu khăn trông tạc khám áo rương mà đai nâng côn. Bà. Bà xong bà chọc rương nâng bà nâng rồi hai xong bà to rương môi tiết đại cao bị thay chán khi ông bàn lực lạc nửa rương tẹp tôn nâng ở đông mà sân này tù cài bí chia đà ra đại trọc bán bà mạc sát lực lên tù cao bị đàm sạp đà môn ní tẹp tôn nâng rương bà đăng rộng bông tay tạ ni nửa cổ bá ni nửa cổ bá đươn sổ hoàn bà tay tạ bạn nếu không đi hai tay bàn chìa khi nhóm chọn lực lăng xa đàm làng vinh bà tốt bây bà rí chạc kết rồi bà bà mạc sát bàn lực lên tu lúc ở đông sân này tu chia tà ra ôi vơ tà lọc tà chôn nâu thư ca nâu ca dạ lây rồi bà lực vinh cả đói bàn tay nếu không đi dường khuyên lì khách bọc vị khăn của xuân dụt tịt thỏa mũi để bàn bà nhà chôn tư xâm này dụ đọt mần trầy trong bằng hai nhầm pi cả lần này phát đăng phát đo khả ní xong ai khang phía kỳ khang khang lúc ní ở đông sân này tôi chia đá ra ai miền sức phát đăng bỏ tỏ vinh ẩm pi cả lần này xong nông rương bẹp bọn nâng ca chắp luôn ở đông sân này tôi chia đá ra nóng vị viết chìa mũi nâng chú mũ đường sở văn và ní bàn đây thà xong nông rương ní trong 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 vươn từ rô khăn mà cha bằng đăng để thu ôi lúc đông sân này tu chia đà đài chụp khung để tà là ca cầm bú xâm rách thá chụp tu địa phê bầm bầy khái nâng bình nê chìa prác môn vốn tập 80 liên riêng bà hay nâng bật gọi bật tiết bật thói bật râm bật phây liên riêng bạn nâng khăn ông lì khát mùi rô bọc xuống dụt để thua bạn bùn dư tư xâm rách dụ đoàn một trái tẹp tốn ông bí cả đời này rừng nì bạn nông ní cơ xuống dư tịch thoa bàn bình dư thà trong bố rương bố mật toàn đà miên sao đầy ca bố mật toàn sẽ thả bố rồi bỏ thật là ca cầm bố cứ ai miên chùm rư chia đầm nọ sái đôi khẳng cầu chùm rư tí mùi phát đăng xa rư tư tà là ca cầm bố đầm bây bằng hai nhầm bì phép xa xóm rồi bỏ khuôn không cả ra nây đầy chmô chia đà ra miên phoa tàng thầm mấy đầy bằng hành thà khuôn bùm bàn bà bật bật lầm mơ bùm một toàn đôi cả chót bà cả nụ tê và ní đề tam cửa xuống dứt được thoa để bàn bùn dứt tâu khác tâu xâm lạch dứt đoạn trầy bạc hai nếu không nông lý khách mùi tiết đề tạo bàn phá nhai chun tâu xâm lạch dứt đoạn trầy mùi đáy cứ khang khang dụ cửa than ông rồi ạ bà khôn ông đúng bàn lực lạc thà lịch khách để bàn phá nhà tớ ní miền xôm anh hình nhát rì ca chun xâm nách mệt ta chriếp đọc bông bù ẩm bí cả rần này chập khuôn ở đông sân này tô chia đá rá áp tà lê xôn mũi xôn bạch bẩm buồn ní rông xảy na tì ca bình chia ca rà than ông rồi ạ và bẹp bọn nâng về viết chìa mũi nâng chmô đơn sổ ván ở tây tá ni nửa cổ ba đè tàu ban đi ra thập vị ba đỏ sát nâng bằng đánh tránh pi con nửa cổ ba chiên cao pi năm pi pon đập pi cần lòng một bạn đi hà lịch khật nè pon tay nửa con nong say rương nè khang cửa xuống yết tịt thoa ban lực lang chịu tì ho thả rương đăng đo bằng khôi kê nè bẹp bọn nâng rương bánh hạ đầy thli để phía kỳ kháng lục đơn sở ván nâng phía kỳ lục chia đá rá cứ bẹp bọn nâng cả đàn này đầy thli nâu chấm nốt tê bạch pram tê bạch pram tê bạch bẩm bẩl bà nâng tê bạch bẩm mùi bà nâng khôn ông ní bà tam khôn ông bình nất mơ nâng ai kẻ xa dương đam
khẳng đám đài nôm oi phía kỳ tàng phí miên về Việt kìa dùng tam rồi bài ca khẳng đám ní cứ ai kia xa phẹp bọn đài miên chọp mộc chìa mùi ban này đang thà ca bị năm phí bọn bàm bèl chú mô chìa đà ra đàm náng oi cồm hôn cầm hạp hãy bàn thư cách xa này ra lộ tinh đây mà thư cách xa này ra lộ tinh đây tùm hùm buôn bọn bàm buôn mơn bàm bọn bà buôn mơn pram poan mẹt kare nếu tế bài bẩm bẩl ở tay tắc vì chú còn tốt thất nếu khốn nông phùm tì bẩm bấy dân cắt tử lê bà sắc khăn chồng cà môn để trị bẩm bình bà khốn nông đầm lây mà phây bẩm bẩl ui chôn bà mà phây bẩm bẩl bì liên chiêng bà ní xúc ở lạch khó lây bà miên chờ tầm lây chiêng chiêng bì liên đô la sau đó đồng đấy chỉ mua được chỉ mua chuột chăn nâng chỉ mua sổ khướn tam cách sàn này giá cho thay một phần bơ khai đập pi bị bòn bằng bơ chậm này chạy chỉ mua đơn giả ván trên nẹt tổ tu rụt cài chỉ bắp viên yếu ói cầm hôn cầm hấp đại miên lục chia đã ra chia đầm ràng phần tay nửa pi đại ca nửa pi rút ca mình ban sẩm lại chmô chia đà ra bàn đăng lục chụp chăn nâng lục đơn sở vắn tâu tờ là cá bị bắt bằng lâm ạ bằng lâm bằng lâm ai kẻ xa bà bằng lâm ở nhà thố nâng khai anh lì khất xa thiền nạ đè chặt tục thái chia cả đàn ấy cho bảo bàn bàn tay coi pi là khang lục chia đà ra gọt bắt đăng coi một tiết rương ra nó bị về chứng ái hỏi có chiên tờ đo kháng lục đơn sở vắn đăng tỏ bình và để hốt đòn một đòn thứ hai mà phải pram khai buôn pi pon đập pi pi pon đập bùa pi pon đập bùa đấy đã thua oi khang phía kia khang lục đường sơ ván tàu ban tàu la ca cầm pu lúc oi chen nhạc đấy đòi xa tay tha pẹp pon nước bọt bọt hà kề bọt bằng bằng khê bằng khôi kề và mua bằng cài kề bàn chân môn đồ vốn tam bất lục chia đã ra chỉ nẹp đăng tế bàn tay cài mốc lục đơn sở vắn chỉ nẹp đăng vịnh bàn chân rương đi về quê chỉ ngay to tiết đây bàn chiên tọt đo quạt khuôn ai đam chia đã ra ca bị thứ hai tim mà phải prán khai buôn pi pon đập buồn bà bàn tay nơi thứ hai cài một tiết có tập bàn bởi chỉ cần là bỏ cả đàn á bàn lực lên tu đầm rau oi lúc chia đà ra ở đông sân này tôi chia đà ra vô từ thuốc cá chỉ thoa mặt ná nó cả giá lấy bọc luôn bánh bằng tóc bị cám lướt lệnh tù bằng tay ở lâu ní rương ra tầng ổn ní tàu ban xa rư làng vĩnh nói khang của xuân dân thoát thá ôi xa rư làng vĩnh bởi sân chỉ miên ai kẻ giả thầm ấy hay bình chạy thà lúc chia đà ra mình phép bóng bà nhà nâng ai thuốc cá xa rư nâng đăng đó tọp tàu nâng tàu là cầm púl đàm bấy ôi xa rư sạch rương chắc nâng làng vĩnh bạn đi hiểu rừng ra về về ngày vừa năng và bạn ta đã đầm bay lực background khá khá là tao bẹp bọn đường rừng nâng về dạng mạch đi hiểu rằng miền ai cái sạp xem xem tao bạn ta bẹp bọn đường phần chữ bác tục oi khang tờ là cá chỉ nhẹ vì này chạy cho bà dương mình bàn đăng thả tao phía kỳ tàng phí còn miền rừng ra ấy hay miền ai cái xa ấy cho anh tiết đầm bay bằng hai tờ là cá chẳng sầm khán rứ phía kỳ tàng song khang tết đấy còn miền thuật tàng riêng riêng luôn đầm bay bằng dạng bàn tháp nếu chỉ riêng bất bộc cát những ai cái sao bất bộc cát mũi sầm rắp hiện ký mà khám khám bà ở con tuổi này chuyên trong chuẩn bị chuẩn đường đang phần năng cho bà là nên bắt to từ đường tham ấy vĩnh bà nghĩ từ mưa cái bài nhạc chọn chu nấu kháng kháng được xây cái cái pin là nghĩ mà sầm mình bà cô thế này là bà sầm chuyện cha cứ pleang mùi mê cha rồi lông xe bà phần cát mà đái nâng côn flap giang ở nội ở thom phật ra chuẩn chết không ai flap nâng côn frame mà nè cứ ban flap giang ở nội ở thom cái đại bát rồi lông phần cát lứa về đại miên pleang mùi mê lấy cho mùi nâng cho cần trạng vừa ở phía rồi lúc bà ốc đập rộng buôn khăn nóng khăn nóng mình phần cắt bệ tà phê khăn rồi phê kéo rồi lúc phía ốc rộng buôn khăn nóng phạm mà nụ ốc bì nẹ phần cắt phai bạc đập buôn khăn nóng nâng phần cắt trang trình bệ bì rồi lúc phía ốc bì khăn nóng cái bì vừa lìa mong bàm phàm phần tiền lý nghị ngay tìm phải ưu phía phía chà hơi phật rây chân chết ở Islam bì nẹ mà đai nâng côn đại bàn phạm chà khăn mai Islam bì nẹ đại bàn phạm nó cứ miền chứ mua hâm tì gáo miền ảnh dụng mà phải phần bốn chân năm bộ rộng bộ này phát rấy phạm nữ phùm bệnh rèn cổng tì bí
phân cắt bệ tờ phê khăn rơ phê kèo nâng con phê chmua lý mai dàn à dụ pram chnam chứ con tì mùi chả bà tam ca rệp rõ bì lộng một phở lý à dụ pha phập chnam chôn chiệt khả mai phá mê mô rộ bò chì nẹ nì phá trấy để trời chịp đây bà rạ đăng tha quạt miên con chùm nôn bê nẹ phê pi bro mà nẹ đài con phê pơ à dụ tớp tệ bàm pram pi khai bàn nôm hai phập thang ngay quạt khả miên mô rộ bò vấy krau pi nì phá trấy nụ tế hai krom kru pha rộ bò quạt rộng mùi thang ngay phẩm rạp rũ mùi thang ngay tệ bàn nôm จะลูกบ้านมันโตเตียท่ามันไปได้การให้กอดนางประปนก้นได้บ้านสลับได้สลับนู่คือบ้านแต่รกเตยได้พญายกก้นโตจะพญาหนึ่งในจัดค้างลูกเปย์ได้เคยเมย์เงินรกเพียงกอดกับบ้านดันประปนระบกกอดไอ้ล่างถึงมือก้นโตจะปั่นใต้เปย์ได้ประปนระบกกอดล่างหมดดอนเลือกโกกจะกับบ้านดาวแต่กรามเตะดำใบเลือกก้นเช่นปิดขนมรังปลัวเปย์นู่เมียงเช้า khăn lê lâm nóng phliền hai bê đai bà bôn rồi bà con cơ bông thầy lưu con trên bình nông rừng phạp tài bà tê hạ ba rồi lũng bạc phần cót lưu bà bôn rồi bà con nâng con bằng đá lõi phạp phliêm phliêm tè mặt ông hai ở hạt ca bẹp ní chả khinh hạt ca bẹp ní bà chìa bà rốt của bà nông khá ní chui qua bà tê đai rồi lũng nô đam bây chui phần cổ chân ruộng cổ trên bì bà tê đai bà rồi lũng nô tay mình a chui phần cua toan pe về lia tế phật tây chia mặt đai nằng côn chạm ban sập bát tờ hơi pháp pin nẹt mặt đai nằng côn thợ ban nẹt chật khang nom khnê chui thợ bon tam phật pe nấy chia lệ cận hạ chân chiết khmai phàm chạ cô bên chạ phong đai tha croan tại pleang nằng cho cận trạ mùi mê bẩn non pte chấm nôn đập rộm bốn khnóng nơi khnóng khang rơ phây cay tiếng mồm thợ rong ca khôi khát giang đầm nấm chạ nâng phẩm lập mà nô chấm nôn pin nẹt tiệt phong บาดตัวแทนนักชนไม่ได้ทางบองโอนขมาอิสลามบานตุรสับหมกยมแตงยมบรรเลงสำเร็จยมในขนมตุรสับถ้าสมอยห้องเมียช่วยยมเปลี่ยวเนียวดับใบช่วยเชียร์จมนุยสับรอสทอสำหรับเนี่ยได้รองครูดอยสากชอบชุกการปีมาสามไม่ได้บองโอนขมาอิสลามยังมาเนี่ยนี่ครูสากขมาอิสลามมาเนี่ยนี่คือกอดบัดบองในประปุนบกอดมาเนี่ย ให้นางโกนใส่มาเนี่ยไม่โกนโตมุ้ยมั้งใช่ไหมใช่ใช่ฟลับได้ไม่โกนโตอะไรมั้งโกนมุ้ยเราดูเพียบในสลับมาจัดมาได้ยังใช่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 
nè con tôi tiệt ruộng nè ở đây thế ở đây thế bà ở đây thế nè chẳng sập sập tại mặt đáy ô nè con con say nè mình tiệt nói giật thòm nè luôn bà chẳng bà sân chỉ sập rồi chôn miền thòm người ta sầm nạp chui từ lừa chôn chít khmer Islam mình nè để quạt cầm bùng từ rong túc đồng hơi hào độc mình chả chấm núi ai tiệt tàu một tam giờ hồng miền ba này hồng miền nâng châu rùm rầm lầy túc nâu chấm núi nâng co một bao đầy 50 kg hay nâng thạo vị ca chấm núi sai sầm ơn riêng sầm nạp tàu cru xa khmer Islam mình nè bà chẳng nít chỉ chấm núi rồi bò họ sập rồi chôn bò dương để bàn chui ช่วยตามเหยื่อห้องมีมอเต้ไอ้ขย่มแล้วนี่ยกทัพวิการนี่แต่ช่วยสังครูหัวเพลียมเพลียมโดยสายยังเมียนเดชสาตกยังยังยกแต่เอาครูสารนี่นับเป็นยังสายชอบนี่บ้างบ้านยังสาวสนายชมพูหัวครูถนัดในบ้านการล้างหายสมออยไปเชียบบรอดบ่อยยังเนื้อตู้เตียงโปรตีนมีการปรุงประหยัดระดับวิชายังเชียนโจมกดอลเฮยชอลกันตระหนึ่งเพลียงสาวสาวนะมาร่วมจีมวยหนึ่งเตะพองบ้านจังเมียนไอ้กลางปีบองโอนยังบองโอนไปเชียบบรอดบ่อยยังมีการปรุงประหยัดผู้ชมไว้ยังปีกาในครูทอมไปเชียบเตียงอ่อนนี่ไอ้กอดเมื่อเต้ากอดรุ่นเอาชิดหมดตะเลนะบ้านไอ้งี้หนึ่งชอลไปปะนะบางจังมือกูถนัดการล้างกอดรกระบอชีวิตจินจำชีวิตคือมีไอ้กราบิตุมาตุมวยนั่งดำใบรกซีจินจำมือกูซาบกอดปัตตาเหล่านี้มาได้ปปุ่นระบกอดนั่งโกนจิตติสลายระบกอดใส่เมเนตบานเลียจะลูกต่อให้ได้กอดบรรสอดตุกเนื้อแต่โกนโกนโปรปีโกนโปรปีโกนโปรมาเนี่ยโอนฟรีเหมือนกันไม่โตไม่บาดออกคนตัวแทนในชนไฮบริษัทจะจังช่วยกอดอายมกตามห้องเมียบ้านให้ยืนยกตัวต่างออกนี้สำหรับปรึกนี่บ้าต่อยังเตามาเรื่องติดเสร็จแล้วติดเวงติดหายบาดยังเมียนซาชราวในปนแต่ทั้งไงนี่ไปให้เชี่ยมันบ้านจำเรียบจูนซาเตะโดยซาแต่เมียนเรื่องชราวจังไปให้เชี่ยซาตุกทั้งไงใส่ผู้อัดโอมเตะบาดแต่เราส่งไปสำหรับติดเส้นมาติดเตี้ยยังเวิร์ลมุกจูบเนี่ยไปต่อ